Guys, balik lagi di channel aku. Hari ini aku mau ajak kalian untuk bikin buket khusus buat doi ini, yaitu buket dari rokok dan snack. Ini tutorialnya super gampang banget, guys. Jadi simak sampai habis. Oke, okay, yang pertama yang harus kita siapkan pastinya rokok. Di sini aku pakainya Magnum hitam ya guys. Ini harganya sekitar Rp 21 ribuan gitu. Tapi kalian bisa pakai rokok yang lain sesuai dengan keinginan atau sesuai dengan yang doi kalian suka. Sini langsung aja kita tempelin menggunakan tusuk sate dan isolasi bening. Tinggal kita ginin aja ya guys. Terus mau aku tambahin di bagian atas sama bagian bawahnya juga. Ini tujuannya biar tusuk satenya itu nanti nggak geser-geser karena rokoknya ini cukup berat ya guys. Oke kalau sudah jadi seperti ini, sekarang kita buat ke semua rokoknya. Di sini aku cuman pakai 5 buah rokok aja ya guys. Kalau kalian mau tambahin juga nggak apa-apa sesuai dengan selera. Terus kan di bagian atasnya ini ada gambar yang kurang bagus maka kita akan tutup menggunakan pita di sini aku pakainya pita motif kotak-kotak hitam gitu biar matching sama warna rokoknya tapi kalau kalian mau pakai pita warna lain yang polos misalnya juga nggak masalah oke okay, kita akan tutup seperti ini ya guys terus kita mau pakai double tape aja untuk merekatkan pitanya di sini double tape nya aku bagi menjadi dua lagi ya guys biar lebih hemat Tinggal kita tempelkan ke bagian samping seperti ini. Setelah itu langsung aja kita buka. Dan tinggal kita tempelkan aja pitanya. Jangan lupa posisikan dengan benar. Sampai gambar yang tadi benar-benar tertutup dengan sempurna. Oke, setelah jadi seperti ini, jangan lupa rapikan bagian belakangnya ya guys. Oke, sekarang tinggal kita lakukan hal yang sama ke semua rokoknya. Ini udah selesai, aku tutup semua ya guys. Sekarang kita lanjut ke tahap berikutnya. Kita membutuhkan busa kering. Di sini kita pakainya ukuran kecil aja ya guys. Terus kita mau juga ambil snacknya dulu. Di sini aku pakai snack next star. Biar sama warnanya seperti rokoknya. Dan sekarang tinggal kita rekatkan juga dengan tusuk sate dan isolasi bening. Untuk snacknya ini aku cuman pakai dua buah aja ya guys. Tapi kalau kalian mau ditambah snack lain biar lebih banyak juga boleh. Pokoknya ini kalian bisa tambah-tambah sendiri sesuai dengan selera. Oke lanjut ke tahap berikutnya yaitu pemasangan snack dan rokoknya ke busa kering kita pindah dulu ya guys biar lebih kelihatan oke okay, yang pertama kita akan mulai dari snacknya dulu ya guys ini snacknya aku akan tempatkan di bagian paling belakang karena snacknya ini kan lebih panjang daripada rokoknya ya guys tinggal kita tusuk aja seperti ini di sini aku buatnya mereka ini agak miring gitu membentuk huruf V terus lanjut kita akan pasang juga rokoknya di bagian depan untuk susunannya ini aku acak aja sih guys gimana bagusnya dilihat jadi aku nggak pakai pola tertentu sini kita tinggal pasang-pasang aja sesuai dengan selera gimana bagusnya menurut kalian nggak harus persis kayak gini juga nggak apa-apa selanjutnya kita akan rapikan bagian samping-sampingnya dari busa kering ini guys kita bisa potong menggunakan silat seperti ini Nah kalau udah sekarang aku mau tambahin bunga sebagai hiasan Ini biar lebih estetik aja ya guys Tapi kalau kalian nggak punya bunga ini boleh juga di skip Di sini aku pakaiin bunganya di bagian kanan dan kiri Oke okay, setelah kita pasang bunga seperti ini Kelihatannya akan lebih cantik ya guys Lebih estetik gitu Nah sekarang kita akan langsung aja lanjut ke tahap berikutnya di sini kita membutuhkan kardus bekas Tampil bagian ininya aja ya, guys. Untuk menutupi busa keringnya, kita tinggal tutupi seperti ini. Terus, kita akan kasih isolasi di bagian sininya. Ini aku pakai isolasi bening aja, tapi kalau kalian punya bisa pakai lem tembak ya, biar lebih kuat. Ini udah selesai, kita isolasi jadinya seperti ini, guys. Sekarang lanjut ke tahap terakhir, yaitu wrapping. Sini, aku pakai kertas selopain dua buah aja. Yang pertama, kita akan potong dulu bagian tengahnya. Setelah itu, kita akan bagi menjadi dua lagi. Bagian ini yang nanti akan kita pasang di bagian tengahnya, ya guys. Oke, kita ambil dulu satu ini kita lipat seperti ini kalian lihat aja seperti di video setelah posisinya udah pas tinggal kita rekatkan menggunakan isolasi bening di sini kita butuh bantuan orang lain ya guys untuk pasang isolasinya karena kalau kita pasang sendiri ini agak susah Oke ya, kita mau pasang dulu isolasinya di sini aku pasangnya mengelilingi sampai ke belakang ya guys biar dia nggak copot nanti kalau sudah lanjut, kita pasang yang satunya, aku taruh di sebelah kanan tengah, dan kita kasih isolasi juga. Terus sebelum kita lanjut ke kertas selapan berikutnya, di sini aku mau pasangin kertas spoonbond dulu. Maksud aku kain spoonbond dulu di bagian bawahnya, biar bagian kartusnya itu nggak kelihatan. Ini pokoknya kalian tutup aja seperti ini ya guys. Kalau kalian mau lebih rapi bisa pakai lem tembak aja dan pakai isolasi kayak gini oke okay, lanjut ini kertas selopen tadi sisa yang tadi ya guys ini aku akan bagi menjadi tiga bagian seperti ini oke okay, bagian pertama kita akan pasang di bagian kiri dan tinggal kita ikat pakai cara rambut seperti ini ya guys biar lebih cepat terus yang satunya lagi kita akan pasang di bagian kanan seperti ini Terus tinggal satu lembar kita akan pasang di bagian depan ini kita lipat aja seperti ini. Kalau kecepatan kan bisa putar lambat aja videonya. Ini tinggal kita rapiin sedikit ya guys. Selanjutnya kita akan ambil kertas selopen yang satu lembar lagi. Ini kita bagi dua terus kita bagi lagi menjadi enam. Setelah kita bagi kita akan langsung aja pasangkan di bagian kiri dan kanan. Tapi disini aku pakai isolasi bening untuk merekatkannya ya guys. Kita pasangkan di bagian depan dan belakangnya. Itu bagian satunya juga sama. Bagian depan dan belakang kita kasih isolasi. Selanjutnya kita pasang lagi di bagian samping tapi agak ke depanan gitu. Seperti ini. Terus kita pakaiin karet rembut. Terus ini untuk bagian depan ya guys. Aku lipat-lipat seperti ini. Kita pasangkan juga depan kanan dan depan kiri, dan kita ikat pakai karet rambut juga. Jadinya seperti ini, guys. Ini udah selesai wapinya. Sekarang tinggal finishing, yaitu pemakaian atau pemasangan pitanya. Sini aku pakai dua pita, yang satunya warna marun dan satunya warna hitam putih kotak-kotak. Pertama, kita akan buat untuk ikat pitanya terus kita akan buat pitanya dengan panjang kira-kira 40 cm atau bisa kalian kira-kira sendiri terus tinggal kita ikat seperti ini ya guys kalian lihat aja di video ini aku ikatnya dua kali biar nggak lepas terus masing-masing warna pitanya ini akan aku ikat simpul seperti pita kalau kecepatan kalian bisa putar lambat aja videonya ya. Seperti ini kita akan ikat pita. Lakukan hal yang sama juga untuk yang satunya. Kita ikat simpul membentuk pita juga. Nah, setelah jadi seperti ini jangan lupa kita rapikan dulu. Dan kita akan gunting bagian ujungnya. Seperti ini, eh, penting semua, ya, guys. Biar bentuknya juga lebih cantik dan lebih rapi. Nah, kalau udah, nggak lupa aku pasangin hang tag. Nama aku, terus aku rapi-rapiin dulu sebentar. Dan yang terakhir, aku pasangin stiker thank you di bagian atasnya biar lebih estetik. Dan ini dia, guys, hasil akhirnya: buket rokok dan snack ala aku gimana tutorialnya gampang banget kan oh ya tuh di bagian belakangnya ini tadi lupa aku video ini ya guys aku pakein lem tembak biar dia nggak terbang-terbang ke bawah angin oh ya kalau kalian punya saran kritik atau pertanyaan boleh komen aja di bawah ya guys kalian juga boleh request untuk next video mau aku buatin tutorial apa lagi dan semoga video ini bermanfaat Pastikan kalian udah ke tombol like dan juga subscribe dong, biar kita bisa berteman. And thanks for watching.